Malawi Brief. Posachedwa pa tikupasireni nkhani madzulo kuchokera ku MBC za lero pa 24 August 2026. Mkulu wa boma Justin Saidi alangiza anthu omwe awakweza maudindo maunduna ndi nthambi za boma zosiyanasiyana kuti athandizire kukwaniritsa masomphenya a boma achitukuko a Malawi 2063. Poyankhula mwapadera ndi MBC ya Saidi ati kukweza anthu a maudindo ndi kufuna kuti maudindo akuluakulu a mboma omwe analibe eni yake tsopano mukhale adindowa. Mwayi Mtumodzi wafika ndi ripoti. Asaidi ati boma lakweza pa ntchito anthu 127 kukhala ma deputy director ndipo ena 103 kukhala ma director mu nthambi za boma zosiyanasiyana. Iwo ati ganizo ladza kamba kuti maudindowa munalibe anthu oyendetsa ntchito zikuluzikulu za boma. Apa chimene tikuchita tikungowasunda anthu kuchoka step anali ukafika step ina. Drama zake si zambiri komanso anthu amene angatithandize nkhani zolongosola za chuma ndi zina zonse ndi anthu amene tikuwaika mipando yoyenerekayo chifukwa akathandizana ndi akuluakulu ma PS kuti ntchito yonse yoyendesa mauje ku department kwawo ikhale yabwino. Choncho sikuononga chifukwa musowa anthu okuthandizani kuyendesa zinthu. Ndi anthu otithandiza kuyendesazo ndi amene tawasankha atayika m'malo ndipo akutithandiza andi zinthu zikuyenda bwino. Pofunsidwa ngati ndondomeko yosankha anthu inali yachilungamo, Asaidi anati chilichonse chatsatira malamulo ndipo chachitika poyera kamba kuti mayina anachokera ku nthambi za boma ndipo anaonikanso maphunziro a munthu, kudzipereka pa ntchito komanso nthawi yomwe wagwira ntchito m'boma. Timayang'ananso ngati choyambirira zaka za munthu amene wagwira pa position imene ija kuti kodi wagwira nthawi itali bwanji ndipo tiyaganizira bwanji komanso kuti kodi ma position amene alipo amene mulibe anthu ndi ati komanso ndi experience ya munthuyo ndi mapepa ake akusonyeza chani kodi mukantumiza pa position imene ngati kuti tikuti director wa admin ndi kuti za admin amaziziwa ndi kuti anali deputy koma kubweranso pa admin akhale kuti akuziziwa ndipo akagwira ntchito yoyenereka ndi zimezi zimachokera ku maunduna osiyanasiyana mabungwe a boma nkubwera ndipo if timapanga ndondomeko ndipo zonsezo zimakathera kwa president ya Professor Arthur Peter Mutharika. Pakadali pano Asaidi atsutsa nkhawa zomwe anthu anali nazo kuti kukwezedwa ntchito kwa anthuwa kuwonongetsa ndalama za boma. Iwo anati anthuwa ndi omwe athandizire kuyendetsa ndondomeko zomwe boma akhazikitsa pofuna kusamala chuma. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Akuluakulu a nthambi ya Malawi Revenue Authority awapempha kuti achilimike pogwiritsa ntchito ndondomeko yawo yatsopano yogwirira ntchito. Izi ati zingathandize kupititsa patsogolo ntchito yotolera ndalama zaboma kuti chuma chikhazikike m'dziko muno. Nduna ya chuma a Joseph Mwanamveka apereka pempholi pamwambo okhazikitsa ndondomekoyi mu mzinda wa Blantyre. Elin Chimoyo wafika ndi ripoti. Mwazina ndondomekoyi ayikhazikitsa pa nsanamira zitatu zomwe ndi kukweza ndalama zokhazikika za boma, kupititsa patsogolo ntchito zamakono komanso kutukula ndi kulimbikitsa ogwira ntchito. Mwanamveka ati pali chiyembekezo kuti ndondomekoyi ikatsatidwa mwatsatanetsatane ithandiza kukweza ndalama zomwe boma limatolera ndi kuyendetsera chuma cha dziko. Plan imene ndiyofunikira chifukwa ngati simpanga plan pachili chonse pene munthu ukuchita ndikuti kupanga plan kuti ulephere. So plan imene ndiyofunikira chifukwa mu plan imene ya mulimi ndikuti mapira angapo amene ali plan yake. Choyamba tikunena kuti tikufuna kuti mwina anthu olipira misoko achuluke komanso revenue ichuluke popanda kukweza misoko. Kachiwiri tikunena kuti azino nthawi ndawo ikukwana dziko lapasi kusintha ndipo anthu akudalira makompyuta digitalization investment ifuna kuti imene yazimene tichite ngati Malawi komanso tikunena kuti research ndiyofunikira kuti mapanga mapolisi athu kaya kuti akupanidwa inform ndi data kapena statistics tikatero ndi kuti mwina mapolisi athu akabwere amene azigwirizana ndi zomwe Amalawi akufa. Ndipo kazembe wa UNDP kuno ku Malawi Fanela Frost wati zomwe Mwanamveka anena za kufunika kotsata ndondomekoyi ndi zothandiza pa chitukuko cha dziko kamba kuti kupambana kwake kuli mukugwira ntchito motsata mfundo zake kuti dziko la Malawi
lipeze ndalama zokwanira zokhazikika mdziko muno. Wapampando wa bungwe la MRA Macpherson Kawawa watsimikizira kuti adzagwira ntchito molimbika kuti mfundo za ndondomekoyi zitsatidwe. Pali mfundo zambiri zimene tikuyembekeza kuti zikwanisidwa mu strategy imene koma monga kutolera msonkho. Obviously chachikulu ndichoti tikufuna kuti msonkho ndalama zimene timatolera msonkho zichuluke chifukwa ndi zomwe zikuyembekezeka kuti zigwire ntchito ya boma. Tayika ndondomeko kuti pamene strategy yakhazikitsidwa tiziyang'ana pafupi kumaona kuti zimene zikuchitika ndi zimene timaziyerekeza zilipo. Komanso china ndichoti tinayang'ana kuti zitheke kuti ndi anthu oyenerera imene tilili monga organization ndizoti titakwanisa ndi tikati kuona zinthu zimenezo kuti zitikwaniritse kuti tikafika. Komanso pali ma systems ambiri andi monga nthawi ino za digital izi tikati kuzika malo abwino kwa ndondomekoyi ayamba kukunika chikamatha chaka chamawa cha 2027 ndipo ndondomekoyi ikhala ikugwira ntchito kufikira chaka cha 2031. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Nduna ya maboma ang'ono a Ben Piri apempha Malawi kuti asinthe kaganizidwe popewa kudalira mabungwe komanso nthambi zosiyanasiyana kuti dziko lino litukuke ndi kukwaniritsa masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Ndunayi yayankhula izi ku Nchesi pamwambo omwe bungwe la World Vision linakonza osonyeza kumaliza ntchito zake zachitukuko zomwe lakhala likugwira kukalira ndera la Inkosi Vuso Jere komanso Senior Chief Chiko. Tindiza mbiri mu ripoti ili la Beatrice Mwape. Poyankhula pamwambowo nduna ya zamaboma ang'onoyi a Ben Piri ati dziko lino likupitirira kuvutika ndi umphawi chifukwa chodalira kwambiri thandizo lakunja. Iwo anati pakadali pano mabungwe ambiri omwe akhala kuthandiza dziko lino asiya, choncho amalawi akhale ndi udindo odzitukula okha. Iwo apempha anthu mderali kuti agwiritse ntchito bwino upangiri omwe akhala akulandirawo ndi kupitiriza ntchitozi kuti miyoyo yawo isabwerere mbuyo. Kuganiza kwathu kwabwino tikufuna tsopano tidzidziwa kuti tingathe kuziyimira tokha, tingathe kudzidalira chifukwa kudalira kwambiri kumbuyo kumene timadalira kwativuta. Anzathu nawonso akhangati atopa kutithandiza ndiyeno tingathe kuvutika moyo wonse ngati tidzingolira. Ndiye mapempha anthu akuno kunena kuti ndi zimene apatsidwa kupatulapo zomangamanga za madzi apatsidwanso machitidwe abwino a zinthu kuzindikira machitidwe a zinthu. Tinapempha ndithu kunena kuti anthu amenewa adakaganizanso kunena kuti miyoyo yawo isadzabwererenso komwe inali. Mmodzi mwa akuluakulu ku World Vision a Esther Chafumuka ati ndi okhutira ndi mmene ntchitoyi yayendera. Iwo ati bungweli lakwanitsa kusintha kadyedwe ka ana, kuchulutsa chiwerengero cha ana opita ku sukulu, kupereka madzi aukhondo, kutukula za umoyo ndi uchembere, ulimi, ngakhalenso kupereka luso losiyanasiyana ndi malonda mwa zina. Chomwe tapanga ngati World Vision ndi kuwaphunzitsa anthu akuno kukalira m'mabanja awo komanso monga anthu gulu ndi atsogoleri awo mafumu amene ali mbali yakuno ngakhalenso anthu atsogoleri akumipingo kuwapatsa chidziwitso mmene angathe kupitirizira ntchito zimene World Vision yakhala ikugwira nawo, kuwaphunzitsanso upangiri kuti angapitirize bwanji. Mawu ake Inkosi Vuso Jere akuntchisi atagwira ntchito mogwirizana ndi mafumu komanso anthu amdera mwawo kuti ntchito zachitukukozi zisawonongeke. Ndiuza mafumu kuti chilongosolani pali zina zitukukozo likozoma umachira ndithu tikunena lilose fojo nina kuti pali katundu wina oti tikozoma phunzitsirapo nyamarawa ndiye katundu sulanga khauri mizingu musungayo koma zigwesa ntchito. Malinga ndi World Vision bungweli lagwiritsa ntchito ndalama zokwana $8.5 million zomwe ndi pafupifupi 14.7 billion kwacha mu zaka makumi awiri zomwe lakhala likugwira ntchito zake kuderali. Pamwambo anthu amderali anaonetsa zinthu zosiyanasiyana zomwe aphunzira ndi kupindula kamba ka ntchito za bungwe la World Vision. Beatrice Mwape, MBC, Nchisi.
Boma lapempha mgwirizano wamphamvu pakati pa anthu omwe akutenga nawo mbali polimbana ndi nkhanza mdziko muno. Nduna yona za chisamaliro cha anthu Mayi Mary Navita yati boma lokha silingathe kulimbana ndi nkhanza ndipo pakufunika kugwirana manja. Wanangwa Mvalo walemba ripoti lomwe akwerenga ndi Emmanuel Chikonso. Malinga ndi Navita, Malawi ili kale ndi malamulo, mfundo ndi mabungwe othana ndi nkhanza zosiyanasiyana, koma vuto lalikulu ndi kuonetsetsa kuti ntchito yothetsa nkhanza ikuchitika mwaluso. Ndunayi yapemphanso kuti pakhale umodzi, njira zamakono ndi zaluso zomwe zikugwirizana ndi ndondomeko za boma zothana ndi nkhanza zosiyanasiyana kuti zithe kufikira anthu ambiri komanso pakhale kusintha. Chimene chikuti sowekera ndi kutenga mbali kapena kutenga action timangotha kuyankhula ma speech abwino. Ngakhala president athu Professor Arthur Mutharika ananena kuti Malawi ndi dziko la misonkhano, dziko la ma conferences, kuchoka conference iyi kupita conference ina, kupita uku kupita msonkhano ina, kukakambirana za mwezi watha, mwezi wa mawa tikakambirana za mwezi uno, mwezi wina tikakambira. Nthawi kuti thera ndi kumangokambirana, tikuyenera tipange zinthu kuposa mikumano. Mawu ake wapampando wa bungwe lomwe limathana ndi nkhanza lochokera ku Ireland la Malawi Irish Consortium, Suzy Kaili, anati pakuyenera pakhale ntchito zokhazikika zothana ndi nkhanzazi m'malo mongokambirana. Akaile anapemphanso anthu onse okhudzidwa ndi nthambi zonse kuti zibwere pamodzi ndi kukhazikitsa mfundo zothana ndi nkhanzazi komanso kugawana udindo poonetsetsa kuti aliyense akutengapo mbali pothana ndi nkhanzazi. Msonkhanowu ukuchitika pansi pa mutu woti kuchitapo kanthu pothana ndi nkhanza zosiyanasiyana, kufulumizitsa, kukhazikitsa njira zamakono zothanirana ndi nkhanza, kuphunzira komanso umodzi pothana ndi nkhanza zosiyanasiyana zomwe amayi komanso asungwana amakumana nazo. Bungwe la Beautify Malawi BEAM Trust layamba ntchito yopereka maphunziro kwa aphunzitsi akulu msukulu za sekondari komanso primary. Izi zikutsatira kukhazikitsa kwa kampeni yotchedwa sukulu yanga ya ukhondo chimwemwe ndi chonyadira changa yomwe anayikhazikitsa ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika. Tindi zambiri mu ripoti ili la mwayi mtumodzi. Wapampando wa board ya BEAM Trust Dingiswayo Jere anati kampeni ikufuna kulimbikitsa sukulu kuti zikhale za ukhondo nthawi zonse. Iwo anati mwazina kampeni ikufuna kukonzekeretsa aphunzitsi komanso ophunzira pamene sukulu zatsala pang'ono kutsekulidwa polimbikitsa ukhondo komanso kusunga malo a sukulu a ukhondo. Sukulu ikakhala ya ukhondo mwanaso pa iye yekha amafuna kuti nanenso ndikhale wa ukhondo. Nde mwana aziyesetsa kuti uniform yanga ikhale yochapa, kaya zinthu zanga maonekedwe anga akhale oneka bwino. Nifuna kuti malo akuoneka bwino. Tangoganizani. Munthu singakunyamuka uli yaviyavi ukawe mu hotela chifukwa choti malo omene akuonekera ndiwe uona kuti sizigwirizana. Ndende zimene mayi wafu kafunitsitsa kuti masukulu umo zizikhala choncho. Sukulu ioneke yabwino. Anaso okhala pa sukulu pamene wakusi aonekanso abwino. Ndeno tiyesetse kuti utenge udindo umenewo. Sukulu zikatsegulira panopa tikupanga kale plan ndi ndondomeko kuti sukulu zikangotsegulira tionetsetse ndithu kuti kuli konse kumpoto, chigawo chapakati, kumvuma, kumweraku, kwina kuli konseko uthenga ufike ndithu kunena kuti sukulu yanga ya ukhondo ndi chonyaditsa yanga, sukulu yanga ya ukhondo ndi chimwemwe changa. So tiyenda ndithu konse. Gawo loyamba la kampeni lachitika ma zone 15 maboma a Mulanje, Phalombe ndi Chiradzulu ndipo lafika msukulu 202. Davis Kachingo omwe ndi mlangizi wa maphunziro a primary pa Mpasa zone ati ntchito ithandiza kulimbikitsa ntchito za ukhondo zomwe zikuchitika kale msukulu komanso kupititsa patsogolo moyo wa ophunzira. Ukhondo umene tikupanga musukulu zathu ndi opindulitsa kwambiri chifukwa ukhondo uti kulimbana ndi ana amene aphunzire kuchita ukhondo pa sukulu komanso ukhondo umene aphunzire kuchita pa sukulu akauchitanso ku nyumba. Izizi tikazizala mwana athu lero ndi kukhala oziwa za ukhondo kwina kulikonse kumene apite saka kugwiranso ntchito yoononga pena paliponse pamene akhala azakhalade ndi azakula ndi moyo woona kuti ukhondo ndi ofunika pa moyo wawo. Maphunzirowa akukonzekeretsa sukulu kuti zichite nawo mpikisano wa ukhondo wa msukulu omwe uyambe mwezi wa Septemba pamene sukulu azitsekulire. Mwayi mtumodzi MBC Lilongwe. Oyimira boma pa mlandu kudza kuphedwa kwa Dr. Victoria Bobe Abdulimbe ati ndokhutira ndi mmene mlandu ukuyendera ku bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Blantyre. Padakali pano bwaloli lamva kuchokera
kumboni zaboma zisanu ndi imodzi. Mlandu ukuyembekezeka kupitirira lachiwiri mmawa pomwe adzamve mboni zina zaboma. Zambiri mu lipoti la Rosemary Msampha ndi Hannah Chira. Lolemba mmawa bwaloli linayamba ndi kumva mboni yachinayi ya boma a Eunice Ntewa omwenso ndi wa polisi komanso amajambula zithunzi. Iwo anafotokoza zakanema yemwe adajambula oonetsa mmene oganiziridwa ankafotokozera zimene anachita kwa Dr. Bobe kunyumba kwawo ku Blantyre. Pa nthawi ya mafunso yokhudza kanemayi, oyimira oganiziridwa pa mlandu anafunsa ngati kanemayu anali woona komanso mmene anamusungira. Poyankha, Antewa anauza bwaloli kuti anagwiritsa ntchito kamera ya Malawi Police Service pomwe kanemayu anamusunga ku ofesi kwawo. Ndipo mboni yachisanu Detective Sergeant Winga anapereka zithunzi zomwe anajambula pamalo pomwe panachitikira mlandu. Zina mwa zithunzizi anaonetsa kwa oweruza mlandu okha chifukwa cha kuopsa kwa zithunzizi kamba kuti zimaonetsa malonse omwe Dr. Bobe anavulala ndi mfuti. Kenako oyimira oganiziridwa a Everson Sitolo ndi a Goba Chipeta anafunsa mafunso mboni yachisanu mchimodzi Detective Inspector Cosmas Kudzala. Poyankhula bwaloli litamaliza kukumana, otsogolera oyimira boma pa mlandu Abdul Limbe anati ndokhutira ndi mmene mlandu ukuyendera. Nkhani yathu mosabisa ikuyenda bwino kwambiri. Umboni wonse umene timaufuna ukubwera and ma-witnesses athu akumabwera moyenera and tili ndi chikhulupiriro chonena kuti kumapeto kwa nkhani tikwanisa cholinga chathu chimene tikufuna kuti anthu apezeke ndi mlandu pa nkhani. Kwambiri ndife okhutitsidwa kwambiri ndi mmene mlandu ukuyendera. Mukhoza kuona timu yathu ili bwino kwambiri kuti titapasidwa mwayo tikabwera maloya ochokera ku Lilongwe aphatikizana ndi maloya akunoko ifeyo. Ntchito iti kuyigwira musanga komanso ikuoneka kuti ikuyenda mmene tinayikonzera. Padakali pano boma laonjezera chiwerengero cha oyimira mlandu kuti akhale asanu. Amayi anchipani cholamula boma cha Democratic Progressive DPP ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kamba kukhazikitsa thumba lapadera la ngongole za amayi ndipo ati ziziwathandiza kukhala odzidalira pachuma. Wachiwiri kwa mkulu wa amayi mchipanichi Mayi Martha Nzomera Ngwira yemwenso ndi wachiwiri kwa nduna yoona za chisamaliro cha anthu ayankhula izi pa msonkhano wa amayi ku Mzimba. Musasecheyo walemba ripoti lomwe akwerenga ndi Ludovico Nyirenda. Ngati njira imodzi yolimbisa chipani madera ku gawo la amayi, wachiwiri kwa mkulu wa amayi mchipani cholamula cha DPP Martha Nzomera Ngwira omwenso ndi wachiwiri kwa nduna yoona za chisamaliro cha anthu anachititsa msonkhano wa amayi a mchipanichi m'boma la Mzimba. Poyankhula pa msonkhanowo, Mayi Nzomera Ngwira anathokoza amayi povotera President Profesa Arthur Peter Mutharika pa 16 September chaka chatha. Iwo anatinso mtsogoleri wa dziko lino amadziwa ntchito ndi udindo wa amayi pa nyumba ndipo n'chifukwa chake wakhazikitsa thumba lapadera la ngongole za amayi zomwe zithandize kutukula miyoyo yawo. President wathu wa dziko lino Profesa wapanga programs oti azimayi atha kutenga ngongole imene ili madefu kaya ndi munthu oti akuchokera ku muzi kaya ali muno mtawuni atha kutenga ngongole imene. Izi zizothandiza kwambiri fa azimayi ndi amene amakhala forefront kuthandizira banja. Ndefo chake timafuna kuti azimayi wina aliyense at least akhale nchochita ndiponso ndiye chikhumbokhumbo cha president wathu fa chake waika even mutati muone ku CDF waikako party na yoti azimayi atha kutengako mbali ngakhale achinyamata waikako mbali cholinga nchoti wina aliyense at least azitha kuziyimira pa yekha. Mawu ake mkulu wa amayi mchipanichi muchigawo cha kumpoto a Constance Mwanyongo analangiza amayi omwe angapeze mwayiwu kuti agwiritse ntchito ngongolezo moyenera kuti zolinga zawo zikwaniritsidwe. Mabanja athu azayenda bwinobwino ndi mmene ndalimbikitsira azimayi kuti azimayi asataye mtima koma akhulupirire kuti mmene profesa wawinira mmene wakhalira mpando zambiri akuchita ngongolezo salephera apereka choncho azimayi mmene akakhalire atalandira ngongolezo akatukule mabanja awo. Amayi omwe ananawo pa msonkhanowu anali atsogoleri a madera onse a boma la Mzimba.
akuluakulu omwe akonza mwambo wa chaka chino okumbukira kubadwa kwa mtumiki Muhammad Ziara apereka katundu osiyanasiyana kuphatikizapo chakudya ku chipinda cha Mercy James ku chipatala cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre. Mwambo wa Ziara uchitika mawa lachiwiri. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula atapereka thandizoli mmodzi mwa akuluakulu omwe akonza mwambo okondwerera kubadwa kwa mtumiki Muhammad wa Ziara Parade, Faizan Osman, wati mtumiki Muhammad amawaphunzitsa kuchita zachifundo ndi kuthandiza osowa ngati mbali imodzi yokondwerera tsiku lomwe mtumikiyu anabadwa. Iwo ati chaka chino ayika ndalama zokwana 500 million kwacha zoyendetsera mwambowu, ndipo mwa ndalamazi 250 million kwacha ndiyogwirira ntchito zachifundo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawauza anthu onse mupite muonane ndi anthu dani sakupeza bwino, muthandize anthu sakupeza bwino. So paganizo uja ife timabwera every year. Now we are now 12 years in, chaka 12 yateka. Every year tikubwera tikuthandiza anthu kuma hospital. Chaka chino tikhala ma hospital atatu. Target yatu ilipo pa Queens, pa Chirazulu di Mulambe Hospital. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku chipatala cha ana cha Mercy James, Ellis Muwisa, anathokoza thandizoli ndipo anati lithandiza kwambiri oyang'anira odwala. Ka Mercy James ndifo thokoza ku bungwe la LMJ potipatsa chithandizo chimenechi. Inde chipatala chimapereka thandizo kwa Guardians, imawapatsa chakudya. Komano mmene LMJ atipatsa mapaki amenewa awathandizira Guardian kuti adzithaso kuphika pa nthawi yawo, ndipo tikupemphaso akufuna kwabwino omwe angatithandize kutipatsa chithandizo cha chakudya ndi zina zotero kwa Guardians athu amenewa kuti athandizike. Malinga ndi akuluakulu omwe akonza mwambo wa Ziara wa chaka chino, mwambo wakhazikika polimbikitsa bata ndi mtendere, umodzi komanso kuchita ntchito zachifundo. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Bungwe loyang'anira masewero mdziko muno la Malawi National Council of Sports lalimbikitsa amayi achichepere ndi atsikana kuyikapo chidwi chachikulu pa masewero a mpira wa miyendo. Poyankhula ndi MBC, mneneri wa bungweli Edgar Ntulumbwa wati amayi achichepere ndi atsikana akakhala ndi chidwi zili ndi kuthekera kwakukulu kokwaniritsa maloto awo osiyanasiyana pa masewerowa. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika mapeto pa nkhani zathu madzulo ano.